Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan menyambung pelajaran kita yaitu teori tajwid ya. Dalam bab waqaf ya. Dalam bab waqaf minggu lepas kita berhenti di mana? Muka surat yang keberapa? Masih ada yang ingat? Ustaz. Boleh dengar saya ke? Boleh? Boleh Ustaz. Boleh. 95 yang akhir sini. Macam tak ada suara ni. Ustaz dengar tak? Ustaz dengar tak? Muka surat 95 Ustaz. Dengar apa? Dia tak dengar. Ustaz? Hilang dia. Hanya masalah hujan kot. Ya mungkin. Jangan. Ustaz muka surat 95. Okey, di sini ada ya. Dah ni ada pilih beberapa pilihan ni. Ada Maaf. 'Okey, sekarang macam mana? Kami dengar Ustaz. Tapi Dengar ya? Tadi tu tak dengar ke? kami dengar Ustaz tak dengar kami. Dengar Ustaz. Nah. Okey, syukran jazakallah barakallahu fiik. Naam. Muka surat yang ke-95 ya. Muka surat yang ke-95. Nah. Sembilan puluh lima. Nah, kita berhenti di sini ya tentang jenis-jenis wakaf ya. Jenis-jenis wakaf ada wakaf kaf, ada wakaf tam, ada wakaf jaiz, ada wakaf hasan. Kita ini sudah pelajari semua nih.
Waqaf hasan, waqaf ta'anuq atau waqaf mu'anaqah, waqaf qabih yang tandanya adalah lam kecil. Okey. Sama antum itu dah boleh dah. Dah boleh semua tentang waqaf tu. Dah tahu dengan fungsinya, dah tahu kalau waqaf qila tu al-waqfu al-aula. Waqaf itu lebih berhenti itu lebih baik kalau ada tanda waqaf qila. Atau sila al-waslu al-aula, itu menyambung itu lebih baik daripada berhenti. Kemudian ada waqaf hasan ya. Apalagi ada tanda la, maksudnya jangan waqaf, lebih baiknya diteruskan, jangan waqaf ya, karena kalimat yang sebelumnya ada kaitan dengan kalimat yang sesudahnya. Jadi apabila berhenti di situ maka kalimat tidak sempurna maknanya ya. Baik ya, ada yang mau bertanya tadi? Ada? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Ya, sekarang nih sila buka muka surat yang ke-96 dan insya Allah ini merupakan pertemuan terakhir ya dalam ilmu tajwid. Teori tajwid mungkin insya Allah akan selesai hari ini ya, kalau tak silap. Insya Allah lah kalau selesai, kalau sudah habis semua insya Allah selesai hari ini dan akan diganti dengan buku yang baru nanti insya Allah taala. Naam. Baik, kelima tempat-tempat mewakafkan bacaan. Di sini ada tempat tertentu untuk mewakafkan suatu bacaan. Ada tempat tertentu kita untuk berhenti dan macam mana kita cara memulakan semula. Oke. Yang pertama di sini wakaf di hujung ayat. Jadi tempat-tempat mewakafkan bacaan itu diantaranya yang pertama adalah wakaf di hujung ayat, yaitu yang terdapat dalam nomor di hujung ayat menandakan berakhirnya ayat itu. Ya, ini sudah tahu semua lah. Ya, jadi kalau kita sudah apa namanya, ya, kita apabila membaca ayat kemudian kita menjumpai, ya pasti kita menjumpai ya nomoran seperti ini, nomor ayat, berarti kita itu berhenti di situlah, ya, berhenti di situ. Jadi ini yang pertama, tempat kita wakaf, tempat kita berhenti. Ya, tempat kita berhenti. Ataupun kalau dilanjutkan boleh juga, namun sebaiknya berhenti untuk mengambil napas sehingga bacaan yang berikut itu lebih bagus dan lebih panjang. Ya, baik. Sekarang yang kedua. Yang kedua adalah tempat-tempat untuk berhenti atau wakaf, yaitu apabila kita berhenti di tanda wakaf seperti wakaf jim ya, jaiz ya, wakaf jaiz nih, tanda ya tanda wakaf. Boleh kita berhenti atau kita boleh melanjutkan. Jadi apabila kita membaca ayat, dalam kalimat itu kita temukan huruf jim kecil macam ni, maka kita boleh berhenti di situ. Ya. Yaitu apabila kita berhenti di kalimat tersebut, maka berhenti tersebut adalah elok. Ya. Ya, elok. Kemudian diantaranya adalah tanda mim, wakaf lazim, ya, wakaf lazim. Kalau di sini disebut wakaf apa tadi? Wakaf tam. Wakaf tam ya, betul ke wakaf? Betul, wakaf tam atau istilahnya wakaf lazim ya, wakaf tam. Ya, kemudian di sini ada wakaf. Sebentar. Baik. Ini aula Ustaz. Al-waqfu al-aula. Ini disebut wakaf apa nih? Wakaf hasan ke? Wakaf kafi. Wakaf tam ke? Wakaf apa nih? Wakaf kafi. Wakaf kafi. Wakaf kafi, yes, wakaf kafi. Betul, wakaf kafi. Maksudnya di sini al-waqfu aula. Wakafnya makna al-waqfu, ya. Lamnya bermakna aula. Wakaf itu atau berhenti itu lebih baik, ya, lebih baik. Sedangkan untuk mem nih maknanya dia tam, ya, maknanya tam sempurna. Jadi kena berhenti di situlah, ya, kena berhenti di situ. Baik, ini keadaan yang kedua. Kemudian yang ketiga, ya, yang ketiga wakaf di tempat yang bertanda sila atau sola. Boleh baca sola atau sila pun boleh lah, sebab dia tak ada harkat. Ya, yang berarti boleh berhenti walaupun sambung atau menyambung itu lebih baik.
Ya. Jadi untuk waqaf sila ni atau solat ni, ya, apabila kita menjumpai kalimat, kemudian di atasnya ada tanda seperti ini, yaitu waqaf hasan, ya, waqaf hasan, ya, maka kita boleh berhenti. Cumanya wasal lebih baik. Al-waslu aula, menyambung itu lebih baik. Ya, ini maksud daripada tanda waqaf hasan, sila. Ya, al-waslu aula, menyambung lebih baik, ya, menyambung lebih baik. Ini keadaan yang ketiga. Boleh kita tak apa, walaupun kita mau wakaf di perkataan yang ada tanda sila ini, boleh tidak mengatur. Ya, cumanya lebih baik, ya, lebih bagus berhenti. Lebih baik disambungkan, bukan berhenti. Kemudian yang keempat, ya. Jadi ini tempat-tempat di mana kita seharusnya wakaf. Yang keempat adalah ataupun jika terpaksa. Ini dalam keadaan terpaksa dah. Wakaflah di tempat-tempat lain tapi dengan cara yang betul, ya, dengan cara yang betul. Maknanya apa yang dimaksud dengan cara yang betul? Yaitu dengan cara apa? Ya, dengan cara kita memberikan hak kepada setiap huruf tersebut. Ya. Apabila itu terdiri daripada huruf yang berharakat di akhir kalimat, maka disukunkan. Ataupun jika bertemu dengan hukum-hukum mad dan sebagainya. Ya. Ya, wakaflah di tempat-tempat lain tapi dengan cara yang betul dan ulang semula. Nih, perhatikan nih. Nah, nih. Dan ulang semula bacaan di tempat yang sesuai. Ya. Kadang seseorang itu berhenti di pertengahan kalimat atau di akhir kalimat, tetapi dia tidak ada tanda wakaf, berhenti je. Setelah berhenti mengambil nafas, kemudian terus mengambil ayat berikutnya. Ini salah. Ini tidak boleh, ya, tidak boleh. Contoh saya berikan contoh di sini, ya. Ada seseorang yang membaca Quran dalam ilmu dalam buku latihan nih. Sila tengok nih. Saya berikan contoh di sini. Memang ada sebagian dari orang yang kita ketika mengaji. Contoh di sini. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafirun. Nah, berhenti di situ. Wakafnya memang sudah betul, berhentinya sudah betul. Cumanya dia terus mengambil ayat hadza syai'un ajib. Ini salah. Ya, berhentinya betul, cuma cara memulakan dia salah. Ya, macam mana cara memulakan yang betul? Memulakan semula, ambil daripada sini. Faqala al-kafiruna hadza syai'un ajib. Tetapi jangan diambil daripada al-kafirun. Ini nanti ada penjelasannya di bawah nanti, ya. Ada penjelasannya nanti di bawah, insyaallah taala. Baik. Ya. Maka jangan sampai melakukan seperti itu, ya, supaya tidak terjadi kerusakan kepada maksud Al-Qur'an. Ya. Supaya tidak terjadi kerusakan kepada maksud Al-Qur'an. Jadi apabila dia wakaf padahal tidak ada tanda wakaf sama sekalipun, kemudian setelah wakaf dia terus menyambungkan kepada kalimat yang berikutnya, ini takut ada kesalahpahaman dalam arti. Maksudnya adalah arti tersebut tidak sempurna. Perhatikan di sini tadi itu, ya. Bagi yang tahu bahasa Arab, ini bolehlah, dia akan paham. Contoh ada orang yang mengaji, membaca Quran, bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafirun. Berhenti di situ. Kemudian dia langsung membaca hadza syai'un ajib. Ini tidak boleh. Ustaz, maaf Ustaz, tengok buku yang mana, page apa? Macam mana? Ustaz tengok page sebentar, apa? Ya. Sebentar Anda tengok nanti, ya, sekejap saya teruskan dulu nih. Ya, bentar. Oke, di sini ada kalimat faqala al-kafiruna. Maka orang-orang kafir itu berkata. Perkataannya di sini hadza syai'un ajib. Perkataannya. Jadi antara perkataan orang kafir dengan yang dia katakan jangan sampai dipisah.
Kalau dipisah nanti perkataannya, maka di sini ada maksud lain. Jadi ulangi lagi. Faqalal kafiruna hadza syai'un ajib. Seperti itu. Nanti akan dijelaskan ya. Ya, macam mana tadi Anti? Ustaz tengok page berapa, saya lost lah. Yang mana nih? Yang mana? Tadi Yang Ustaz, ayat, example ayat tadi, yang kat mana? ayat tadi muka surah yang ke-66. Buku latihan yang ke-66 ya. Ini saya mengambil latihan cara baca dan penjelasan tentang ini latihan yang ke-11. Latihan yang ke-11. Ini latihan lah cara baca wakaf. Baik, itu ya tempat-tempat kita di mana wakaf. Jadi di sini ada 4 ya. Ada 4 ketentuan, ada 4 tempat kita berhenti atau wakaf ketika kita membaca Quran. Yang pertama, berhenti apabila kita sampai kepada nomor ayat. Kita berhenti. Yang kedua, yang paling baik, yang sangat baik untuk berhenti di wakaf, yaitu apabila ada tanda wakaf jim, tanda wakaf jaiz, kemudian tanda wakaf tam, kemudian tanda wakaf kafi. Nah, ini sangat bagus untuk berhenti. Ya. Kemudian diperbolehkan untuk berhenti apabila kita menjumpai tanda wakaf hasan, yaitu sila, ya, sila atau sola, ya, wakaf di tempat yang bertanda sila, yang berarti boleh berhenti walaupun sambungan lebih baik, boleh saja. Kemudian yang keempat, selama kita itu ada membutuhkan atau dalam keadaan emergensi, darurat, ya, sangat membutuhkan sekali untuk berhenti, maka diperbolehkan untuk berhenti. Walaupun tidak ada tanda wakaf sama sekalipun. Yang penting nanti ketika mau membaca ulang, kena ambil daripada kalimat sebelumnya. Jangan terus kita membaca dari kalimat sesudah yang kita wakaf itu. Ya? Baik. Oke, sampai di sini ada soalan? Ustaz nak tanya Ustaz. Ya. Apa yang dimaksudkan dengan wakaf Jibril tu Ustaz? Wakaf Jibril. Jibril, wakaf Jibril. Ya, macam mana surah kurang jelas wakaf apa? Wakaf Jibril. Macam mana saya tak dengar ya? Ustaz tak dengar ya? Boleh type tak? Boleh tulis dalam pesan? Oh, okey. Wakaf. Mungkin karena hujan di sini ya. Suara macam kurang jelas. Silakan ditulis ya. Nanti saya buka. Ini yang paling penting bagi kita nih lagi. Oke. Wakaf Jibril. Wakaf Jibril. Ada wakaf Jibril ke? Wakaf Jibril. Ana pun tak begitu mendengar wakaf Jibril nih. Wakaf Jibril. Wakaf Jibril. Wakaf Jibril. Ya. Ada tak di atas tu tentang wakaf Jibril? Tak ada. Ada wakaf jaiz, wakaf Jibril. Mungkin Ana tak pernah mendengar. Adakah penjelasan tentang wakaf Jibril ni? Sila boleh bagi tahu? Ada Ustaz cakap kan Ustaz, apa yang tanda mim tu. Yang tanda mim tu ada guru Quran panggil wakaf Jibril. Tak, yang mem ni ke? Mim kecil tu. Yang kita wakaf macam tam mem tu. macam ni biasa di sekejap ya. Sebentar. Wakaf mem macam ni kan? Ya Ustaz. Macam ni atau mem macam ni? Sebab dia banyak mem. Macam mana? Ya, Yang kita berkata ada guru Quran kata wajib berhenti, tapi ada guru kata di apa lebih baik berhenti tapi tak adalah diwajibkan. Yang warna mim kecil tu Ustaz. Tam, wakaf tam. Saya jumpa dalam buku dia punya sign tu tanda macam star. Wakaf tam. Atau dia biasa disebut dengan wakaf lazim. Harus berhenti. Ya wakaf lazim Ustaz. Wakaf lazim, sorry.
Wakaf lazim atau wakaf Tam. ini disebut wakaf tam ya, wakaf tam boleh juga. Wakaf lazim. Tapi biasanya tanda mim tuh dia macam ni. Bukan dia macam ni. Kalau tanda mim macam ni biasanya sebagai ganti daripada tanwin. Ya. Ya. Ganti daripada tanwin ya. Biasanya kalau macam ni mungkin dia yang dimaksud adalah waqaf tam, waqaf tam, waqaf tam, waqaf tam. Naam. Waqaf tam, naam. Kalau waqaf Jibril ni anda tak pernah dengar ya. Mungkin anda tak pernah belajar waqaf Jibril. Mungkin ada waqaf Jibril. Mungkinlah ada dengar lah, ada dengar orang menyampaikan. Dengar ke atau pernah wakaf baca? Jibril. Tapi Dengar dari ke segi atau pernah praktikal tak tahu. Ya. Tentang waqaf Dia orang Jibril. sebut je Ustaz, tapi tak tahu mana asal dia. Sebut je. Oh, Tapi ni ada cara ustaz yang dia kata wakaf Jibril sebab dia also panggil sebagai wakaf Nabawi. Sebabnya ada ustaz ni kata apa cara Jibril mengajar Nabi baca, mengaji, jadi tempat yang berhenti tu sebenarnya wakaf jaiz, tapi bila Jibril berhenti di situ Nabi berhenti, jadi dikatakan ni wakaf Jibril lah, maknanya wakaf yang jaiz lah, yang patut, sebab yang ini macam ni Nabi belajar. Jadi wakaf tu pun disebut wakaf Nabawi, tapi benda ni ada khilaf Ustaz, pasal kerana yang ini bukan dalam buku-buku rukun, semua tak ada benda ni Ustaz. Naam. Syukran jazilan atas informasinya. Barakallahu fiik. Anak pun first time mendengar nih wakaf Jibril. Mungkin ya karena saya kurang belajar mungkin ya. Nanti anak tengok lagi nah, insyaallah. Ustaz. Tak apa. Tapi ala kulli hal ya ini juga ilmu sebenarnya. Jadi bagaimana kita menanggapi suatu informasi tersebut, adakah itu betul atau tidak, kita boleh cek masing-masing nantilah. Mungkin kita tengok nanti dalam website apa itu wakaf Jibril, macam mana dia kesabitan dia, macam mana menurut ulama, adakah ungkapan ini juga diistilahkan dalam ilmu tajwid atau dalam ilmu qiraat dan sebagainya, boleh kita tengok nanti insyaallah taala. Baik, untuk meringkaskan waktu supaya ini boleh selesai hari ini, kita terus kita teruskan ya. Baik, yang keenam sekarang, bagaimana bacaan ketika wakaf itu ya. Bagaimana bacaan ketika wakaf ya. Di sini dibincangkan cara wakaf dengan al-mahd ya, as-sukunul mahd, sukun langsung, yaitu dengan mensukunkan baris akhir semata-mata ya. Ini yang disebut dengan sukun al-mahd, dengan mensukunkan baris akhir semata-mata. Di sini perhatikan cara bacaan ketika wakaf ya. Cara bacaan ketika wakaf. Di sini ada beberapa ketentuan ya. Kalau tak silap sampai berapa nih? 6, 7, 8, 9, 10. 11 ya? 11. Oh, 11. 11 lepas tu baik. Kita singkat saja nanti ya. Mungkin antum boleh baca sendirilah nanti. Ambil yang paling penting saja. Poin-poin yang paling penting. Nah, macam mana cara bacaan wakaf yang betul? Di sini akan dijelaskan. Yang pertama, wakaf tanpa apa-apa perubahan wakaf, seperti mana asalnya sebelum wakaf. Jadi di sini tidak ada perubahan sama sekali. Wakaf itu kita membaca wakaf sama seperti kita membaca wasal, ya, sama seperti kita membaca wasal. Di sini notanya, penjelasannya, jika kalimat berakhir dengan huruf mad asli, huruf waw lin atau huruf-huruf lain yang sudah sedia sukun, yang sukun asli, sukun mahd, cara bacaan ketika wakaf sama seperti ketika wasal. Tiada apa-apa perubahan. Ini sudah jelaslah. Insyaallah antum sudah tahu. Maksudnya, jika kalimat itu berakhiran dengan huruf mad, ya, mad asli, sama ada itu waw, alif, ya ke, atau huruf waw lin, ya, atau huruf waw lain yang sedia sukun, maka cara bacaan wakaf itu seperti ketika wasal. Ini di sini perhatikan contohnya, ya. Contohnya di sini wa alqaina. Jadi ketika kita membaca wasal sama wa alqaina. Nah, ketika kita membaca wasal, ketika kita membaca waqaf sama juga wa alqaina. Wattaqaw lamasubatan min indillahi khair. Contoh
wattaqau. Ketika kita membaca wasal dibaca wattaqau. Ketika kita membaca waqaf wattaqau. Di sini tidak ada perbedaan ya. Ya. Di sini tidak ada perbedaan. Jadi apabila di hujung kalimat itu ya diakhirkan dengan alif atau huruf mat atau waw lin, maka cara mewakafkannya sama dengan kita membaca secara wasal. Oke. Ini selesai nih. Yang kedua, wakaf sukunkan huruf akhir. Wakaf dengan sukunkan huruf akhir dan tidak dibaca panjang. Sudah tahu semua nih. Jadi apabila kita itu, oke, kita lihat dulu penjelasannya di sini. Dengan cara mensukunkan huruf terakhir di mana huruf terakhir itu berbaris fathah atau dhammah atau kasrah, atau huruf terakhir itu berbaris tanwin, kasratain atau dhammatain, bunyikan huruf yang disukunkan itu di makhrajnya. Jadi apabila kita mau wakaf di akhir kalimat, macam mana caranya? Dan di akhir kalimat itu hurufnya terdiri dari baris atas atau dhammah atau kasrah, maka dengan cara mensukunkan akhir perkataannya saja. Seperti ya'lamu, kalau dibaca wakaf ya'lam. Li baladin, kalau kita baca wakaf li balad, bukan li baladin, li balad, li baladin. Kecuali kalau kita tidak sempat untuk wakaf karena lupa. Suara kita tak cukup sehingga kita terpaksa berhenti li baladin. Kita tak sempat untuk wakaf. Padahal kalau diwakaf adalah li balad. Sehingga kita dibaca li baladin. Itu tidak mengapa. Kalau kita memang tidak sempat lah. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga sekarang. Yang ketiga, wakaf dengan bacaan hukum mat asli. Wakaf dengan bacaan hukum mat asli. Wakaf bagi menggantikan tanwin dengan bacaan mad 2 harakat. Berarti ini disebut mad apa nih? Mad iwad. Yes, mad iwad. Mad iwad, iwadan anit tanwin. Sebagai ganti daripada tanwin. Jadi apabila kita berhenti di akhir kalimat, ya, yang ada tanwinnya, maksudnya tanwin fathah di sini ya, maksudnya tanwin fathah, maka cara kita berhenti yaitu buang tanwinnya ya, yaitu dengan cara dibaca seperti hukuman asli, seperti adadan. Adadan kalau kita waqaf maka dibaca adada, adada, wadhiya'a, wadhiya'an. Ini apabila kita baca wasal wadhiya'an. Apabila kita baca waqaf maka baca wadhiya'a, wadhiya'a. Ya, kadar panjangnya 2 harakat. Ya, kadar panjangnya 2 harakat. Waqaf dengan kadar 2 harakat. Ya, dengan kadar panjang 2 harakat. Itu yang ketiga. Insya Allah sudah tahu semua nih ya. Tak payah panjang-panjang untuk menjelaskan ini. Kemudian yang keempat, waqaf 2 harakat lagi. Ya, waqaf 2 harakat. Waqaf dengan menjadikan huruf akhir huruf mad, maka terjadilah mad asli yang dibaca dengan kadar panjang 2 harakat. Ya, jadi ini waqaf 2 harakat ini maksudnya waqaf dengan menjadikan huruf akhir huruf mad. Ya, sebelum jadi huruf mad, huruf tersebut itu hidup, bukan huruf mad lagi, tapi huruf asli. Maka terjadilah mad asli yang dibaca dengan kadar panjang 2 harakat. Perhatikan di sini, at-taraqiyah. Nah, di sini bukan huruf mad akhirnya ya, tetapi huruf ya. At-taraqiyah, at-taraqiyah. Jadi apabila kita mau waqaf, maka huruf iya-nya ini diganti kepada huruf mad dengan cara disukunkan, kemudian berhenti. Jadi at-taraqi, panjangnya 2 harakat. Nah, di sini ya. Jadi menjadi seperti ini. At-taraqi. Sama dengan huruf perkataan wa huwa. Kalau kita baca wasal, ini dibaca semua. Wa huwa. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya. Jadi apabila kita mau waqaf,
ya, maka macam mana cara kita wakaf di sini, yaitu wahu panjang, wahu, wanya ini disukunkan, dijadikan mad asli. Nah, jadi cara wakafnya, cara membacanya wahu, ya, wahu. Gimana nih? Ada wahu. Nah, ini yang disebut dengan wakaf dua harkat. Wakaf dengan menjadikan huruf akhir huruf mad. Nah, asalnya dia bukan huruf mad sebab dia itu berbaris. Cuma di sini karena wakaf, maka waw tersebut atau ya tersebut dijadikan huruf mad dan dipanjangkan dua harokat. Baik. Yang kelima sekarang, ya, yang kelima nih. Wakaf dengan bunyi huruf ha. Wakaf dengan bunyi huruf ha, yaitu wakaf dengan menukarkan huruf ta marbutah ke dalam ha, kemudian disukunkannya. Ya, perhatikan di sini. Kalimat yang berakhir dengan ta marbutah, walaupun apa saja barisnya, sama ada dhamma ke, kasrah ke, fathah ke, ya. Kaidah menghentikan bacaan kalimat tersebut adalah dengan menukarkan ta itu kepada bunyi ha yang sukun. Ya. Bagi yang baru belajar ini mungkinlah bagi yang sudah pandai belajar Al-Quran ini tidak asing lah. Insya Allah sudah tahu semua cara wakaf seperti ini. Cumanya mungkin bagi orang yang belajar lah, mungkin dia tak tahu macam mana dia cara wakaf. Mungkin dia baca amanatan dibaca amanat ke, atau kasyajaratin dibaca kasyajarat ke, dan sebagainya. Jadi macam mana cara kita wakaf pada tak marbutah, yaitu dengan cara tak marbutahnya digantikan kepada ha sukun. Jadi di sini amanatan, kalau kita mau wakaf amanah, amanah, kasyajaratin, ya, kalau dibaca wasal kasyajaratin, kalau dibaca wakaf kasyajarah, kasyajarah, bunyi hak biasa. Jangan dibunyikan tak. Yang bunyi tak itu apabila diakhirkan dengan tak mabsutah, tak yang memanjang macam perahu itu. Kalau itu wakaf dengan aslinya. Ya, ini wakaf dengan bunyi hak. Wakaf dengan bunyi hak itu hanya ada pada satu kalimat, yaitu kalimat yang diakhirkan dengan tak marbutah, sama ada keadaan dia baris dhamma atau fathah atau kasrah. Nah, ini yang kelima. Sekarang yang keenam. Nah, ini perhatikan, ini penting nih, yang keenam nih. Bismillah. Wakaf setengah harkat atau separuh harkat, ya. Wakaf dengan, ya, macam mana wakaf separuh harkat nih atau setengah harkat nih, yaitu wakaf dengan sukun huruf akhir itu dengan kadar setengah harkat setelah menjelaskan bunyi huruf sukun sebelumnya. Ya, perhatikan nih. Biasanya wakaf setengah harkat nih, dia huruf tersebut yang diwakaf itu sebelumnya berbaris sukun. Sebelumnya hurufnya mati atau sukun. Jadi macam mana cara mewakafkan huruf tersebut atau kalimat tersebut? Maka dengan cara, ya, sukunkan huruf akhir itu dengan kadar setengah harkat setelah menjelaskan bunyi huruf sukun sebelumnya. Kita langsung pada contoh supaya kita paham. Nah, yang pertama zikri, ya, zikri. Ya. Kemudian yang kedua anhu. Macam mana cara mewakafkan huruf ra ini? Yaitu dengan cara sukunkan, ya, huruf ra ini sukunkan huruf akhir nih, huruf ra ini, yaitu dengan kadar setengah harkat. Ya. Sukunkan huruf akhir itu dengan kadar setengah harkat setelah menjelaskan bunyi sebelum huruf ra.
Jadi pertama kita bunyikan nih dulu huruf kaf nih, zik, bunyikan huruf kaf nih. Kemudian setelah kita membunyikan huruf kaf, baru membunyikan huruf ro setengah harakat. Macam mana contohnya cara membaca? Zikr, zikr, zikr. Jadi di situ ada ro, ada bunyi ro setengah. Ya, harakat ro itu setengah. Jangan sampai ditinggalkan semua. Seperti membaca zik. Mana ro-nya tidak dibaca? Jadi kalau ada orang membaca zik, itu salah. Karena ro-nya tidak dibaca. Semua huruf itu mempunyai hak untuk dibaca. Jadi macam mana cara membaca ro ini ketika diwaqaf? Sedangkan sebelumnya itu berharakat sukun, yaitu caranya dengan menjelaskan bunyi sebelum huruf yang diwaqaf tersebut dengan bunyi yang jelas, kemudian bunyikan huruf yang diwaqafkan itu dengan setengah harakat. Zikr, zikr. Kemudian yang kedua, contoh yang kedua, anhu, ya, anhu ini kalau kita mau berhenti di perkataan anhu, maka macam mana yang betul? Yaitu yang pertama, jelaskan bunyi bacaan nun sukun. An, ya, an. Kemudian yang kedua, baris ha ini dibaca setengah harakat. Dibaca setengah harakat. Macam mana cara membacanya? An. Jadi itu ada sedikit huruf ha. Jangan langsung dibuang semua seperti membaca an. Ini hanya tidak ada. Jadi hanya itu sisa harakat ha itu diberikan setengah harakat. An. Oke, kita cari dalam contohnya. Oke, mungkin di sini ada. Sebentar. Huruf wal asr. Macam wal asr. Ya, wal asr. Betul, dalam surah Al-Asr. Wal asr. Ya, wal asr. Jangan dibaca wal asr. Kalau hanya dibaca wal asr, itu salah. Ro-nya tidak ada. Jadi di situ mesti ada ro dibaca di antara rohawa dan syiddah. Masuk jangan.
Apa? Namanya? Bateri dia habis. Bateri habis. Jadi Lama Ustaz nak charge bateri. Tak ada kabel kot. Kabel kesian Ustaz. Admin. Aduh, Masya Allah. Minta maaf tadi bateri habis. Lupa cas. Allah. Tak apa Ustaz, tak apa. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Gimana dah tadi itu? Ya Allah. Nah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi terdapat dalam surah Al-Asr ayat yang pertama wal 'asr. Wal 'asr. Ya, wal 'asr. Bukan wal 'asr. Jadi ra di situ mesti ada. Karena di waqaf maka barisnya dibaca setengah baris, setengah harkat ya. Setengah harkat. Ya. Nah, jadi di sini cara membaca perkataan zikr. Zikr. Jangan sampai dibaca zikr dan huruf ra-nya tidak dibaca. Zikr. An. Jangan dibaca an ya. Baik, sudah ya. Kemudian waqaf setengah harokat. Jika huruf akhir bertasydid, bacaan ketika waqaf ialah dengan melambatkan lepas keluar huruf yang terakhir. Ini ada waqaf setengah harokat juga. Jika huruf akhir bertasydid, bacaan ketika waqaf ialah dengan melambatkan lepas keluar huruf terakhir. Ya, contohnya di sini alal hayy, alal hayy, alal hayy, wa huwal haqq, wa huwal haqq. Bukan wa huwal haqq, wa huwal haqq. Jadi yang betul di sini, oke sebentar ya. Di sini dalam perkataan alal hayy, alal hayy, ya. Waqaf dikala huruf akhirnya bertasydid seperti ini ya tandanya, hendaklah ditekan secara lembut tasydidnya, ya, ditekan secara lembut tasydidnya dengan cara memegang huruf itu lebih lama sedikit. Kemudian dilepaskan dan dijelaskan huruf itu kembali setengah harokat. Jadi yang pertama di sini hendaklah ditekan secara lembut tasydidnya ya dengan cara memegang huruf itu. Jangan langsung dilepaskan. Alal hayy. Bukan seperti itu. Ditahan dulu dengan cara memegang huruf itu lebih lama sedikit. Kemudian dilepaskan dan dijelaskan huruf itu kembali
yaitu setengah harkat. Jadi macam mana cara membaca ini? Yaitu alal hayy, alal hayy, wa huwal haqq, wa huwal haqq, wa huwal haqq. Macam tu, ya. Bukan wa huwal haqq, wa huwal haqq. Ditahan ya. Wa huwal haqq. Wa alal hayy, alal hayy, alal hayy. Jadi ini cara mewaqaf setengah harakat jika huruf akhir bertasydid, ya. Bacaan ketika waqaf ialah dengan melambatkan lepasan keluar huruf terakhir, dilambatkan cara melepaskannya. Wa huwal haqq, alal hayy, alal hayy, wa huwal haqq. Sebagainya ya. Baik, kemudian di bawahnya lagi di sini yang ke-8. Yang ke-8. Waqaf 4, 5, 6 harkat. Ya. Jadi waqaf 4 harkat, 5 harkat, 6 harkat. Ya. Di sini waqaf dengan 4 atau 5 atau 6 harkat ialah apabila mad asli bertemu dengan huruf hamzah di akhir kalimat. Nah, perhatikan nih. Jadi macam mana kita cara mewaqaf dengan panjang 4 harkat atau 5 harkat atau 6 harkat apabila harkat itu terdiri daripada mad asli, ya. Apabila maksud saya apabila huruf tersebut terdiri daripada mad asli bertemu dengan huruf hamzah di akhir kalimat. Kita langsung pada contoh supaya lebih clear dan lebih paham. Ya. Di sini ada perkataan as-sama. Perhatikan ini. Di sini as-sama, ketika mewaqaf pada perkataan as-sama, boleh ya kita mewaqafkan dengan panjang 4 atau 5 atau 6 harkat. Contoh kalau 4. As-sama. 4 harkat, 5 harkat. As-sama. 5 harkat, kemudian 6 harkat. As-sama. Ya. Kemudian di sini yang kedua contohnya bisu'i. Bisu'i apabila diwaqaf maka ini dipanjangkan dengan 4 harkat atau 5 harkat atau 6 harkat. Jadi macam mana cara membunyikan atau melafadzkan ini? Bisu. Yang 5. Yang keempat bisu. Yang 6 bisu. Sila antum boleh praktek sendiri. Di sini penjelasannya, jika huruf terakhir itu adalah hamzah dengan alif yang tidak berbaris tanwin fathatain, cara mewakafkan bacaan ialah dengan mensukunkan huruf akhir itu, yaitu hamzah yang disukunkan. Kadar panjang suara sebelum ialah 4, 5, 6 harakat. Jadi caranya hamzah ini disukunkan. Dan yang panjang sebelum hamzah ini macam biasa, seperti yang kita pelajari dalam hukum mad, ya, 4 atau 5 atau 6 harakat. Ila sama, ila sama, bisu, dan sebagainya. Sila antum boleh berlatih. InsyaAllah ini mudah lah untuk kita berlatih. Kemudian yang ke-9 nih, yang ke-9 waqaf 2 atau 4 atau 6 harakat. Macam mana itu? Apabila huruf sebelum huruf terakhir dalam kalimat terdiri daripada huruf Maaf Ustaz, maaf. Tadi Ya. Ustaz cakap ila sama, should be as-sama kan tu? Yang mana? Yang nombor 1 tu. Sama, bisama. Ila sama. Bukan ila kan, as-sama itu bukan apa tu dipanggil? Qamariyah, alif lam syamsiah. Nah, yang mana? As-sama, bukan ila sama kan?
Is it? Ya, maksudnya kalau iya maksudnya nanti kalau kalimat sempurnanya lah. Kalimat yang sempurna. Kalau yang ini memang as-sama lah. Ha. Maksudnya kalau kita baca ayat, ada kan perkataan ilas sama, apa tuh dalam Al-Quran, dalam ayat Al-Quran? Ilas. Tapi yang ini baca macam mana? Kalau ini memang as-sama lah, tak ada ilah. Tetapi kalau Ah, dalam ayat lain memang ada ilah. Okey. Bi atau ilah atau ala ke bi atau bila. Wallahu a'lam. Kalau dalam ini memang as-sama. Memang as-sama. Tadi cuma saya tambahkan. Maksudnya baca ayat lain seperti itu ya. Baik, yang ke-9 sekarang. Waqaf 2 atau 4 atau 6 harakat. Macam mana cara waqaf tersebut? Yaitu apabila huruf sebelum huruf yang terakhir dalam kalimat itu terdiri daripada huruf mad atau alif, waw, ya, huruf waw, ya dan ya, lin ya, huruf waw atau ya, lin. Jadi huruf sebelum huruf yang terakhir dalam kalimat itu terdiri daripada huruf mad sebelum huruf terakhir ya. Perhatikan. Apabila huruf sebelum huruf terakhir dalam kalimat terdiri daripada huruf mad, maka cara mewakafkannya yaitu huruf sebelum yang diwakafkan itu dipanjangkan 2 atau 4 atau 6 harakat. Nah, ini sudah dijelaskan dalam mad arid disukun ya, mad arid disukun. Baik, di sini ada contoh yuqinun yang 6 harakat. Yang 4 harakat. Yuqinun 4 harakat. Yang 2 harakat biasa. Macam mana Suri? Yuqinun. Nah, jadi apabila ada orang yang membaca perkataan yuqinun ketika waqaf dia panjangkan 2 harakat, jangan disalahkan. Karena ini memang ketentuan man arid disukun, panjangnya boleh 4, boleh 2, boleh 6. Yuqinun. Yang panjang sekali yuqinun. Ya. Jadi kita kalau baca bacaan seperti itu jangan sampai kita terkejut. Apalagi sampai menyalahkan. Itu mad arid disukun, panjangnya 6 harakat. Bukan hanya 6 harakat. 4 harakat boleh, 2 harakat boleh. Yang tak ada pilihan itu adalah mad lazim. Kalau mad lazim memang wajib 6 harakat. Tidak ada pilihan. Kalau ini kita boleh memilih lah, ya. Jadi cara mewakafkannya di sini yaitu dengan memanjangkan 2 harakat, 4 harakat, 6 harakat. Kemudian contoh di sini lagi di bawahnya baina yadai. Perhatikan di sini. Cara mewakafkan di sini baina yadai. Ya, boleh 4, boleh 2. Baina yadai. 4 baina yadai. 6 baina yadai. Dan sebagainya. Dan cara ini tidak digunakan pakai jika huruf akhirnya huruf hamzah. Ini sudah jelaskan di atasnya tadi. Kemudian 10. Ini yang 11 ada lagi. Nah, yang 10 nih. Waqaf atas huruf yang bertasydid. Macam mana kita cara mewaqaf di atas huruf yang bertasydid? Ini sudah dijelaskan tadi di atas itu ya. Jika waqaf di atas huruf bertasydid yang didahului huruf mad, panjangkan suara selama 6 harakat dan dengan cara lembut pegang bunyi huruf akhir itu selama 2 harakat. Ini perhatikan. Nah, perhatikan di sini. Jika waqaf di atas huruf bertasydid ya. Kemudian waqaf tersebut didahului oleh huruf mad, didahului huruf mad ya, didahului huruf mad.
panjangkan suara itu selama 6 harakat dan dengan cara lembut pegang bunyi huruf akhir itu selama 2 harakat. Jadi macam mana? Oke. Kita yang pertama di sini contohnya sawaf, sawaf, ya. Macam mana cara membaca ini? Yaitu sawaf, sawaf, sawaf. Jadi panjangnya di sini 6 harakat ya. Panjangkan wa di sini selama 6 harakat ya. Panjangkan selama 6 harakat dengan cara lembut dan pegang bunyi huruf akhir. Bunyi huruf yang fa ini dipegang ya, dipegang akhir selama 2 harakat. Jadi kita cara mempraktekannya adalah sawaf. Fa-nya 2 harakat. Sawaf. Seperti itu ya. Sawaf. Kemudian yang kedua, contoh yang kedua, mudharin. Nah, apabila kita mau mewakafkan perkataan mudhar, kita mau berhenti ya di akhir perkataan mudhar nih, macam mana caranya? Yaitu panjangkan huruf dad nih selama 6 harakat. Ya. Kemudian tahan ya. Tahan bunyi huruf ra ni dengan lembut selama 2 harakat. Macam mana cara mengucapkannya? Yaitu mudhar, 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 dan sebagainya. Ini panjangnya harus 6 harakat. Kenapa 6 harakat? Karena ini adalah mad lazim. Maddul lazim ya, maddul lazim. 6 harakat. Jadi apabila diwaqaf, panjangkan 6 harakat dan huruf yang diwaqaf itu pegang bunyi huruf yang akhir itu selama 2 harakat. Selama 2 harakat. Sawaf, mudhar, mudhar. Baik. Kemudian di sini yang terakhir ya, yang ke-11 ya, yang ke-11. Yang ke-11 dalam bacaan hafaz, ini sudah dijelaskan Allah Ta'ala. Dalam bacaan hafaz ada 7 perkataan yang dibuang alifnya semasa sambung. Tetapi ditetapkan alifnya ketika waqaf. Ini insyaAllah sudah kita pelajari lah insyaAllah. Ya, tak perlu diulang lah. InsyaAllah tak perlu diulang. Ya, jadi di sini ada 7 ya, 7 perkataan atau 7 alif ya. 7 alif atau 7 perkataan tentang alif yang alifnya itu dibuang ketika disambung. Maksudnya tidak berfungsi sebagai tanda panjang. Tetapi ditetapkan alifnya berfungsi sebagai tanda panjang apabila ketika waqaf. Seperti contoh lakinnah. Yang pertama adalah perkataan atau ayat lakinnahu wallahu rabbi wa la usyriku bi rabbi ahada. Lakinnahu Allah. Kalau kita waqaf lakinna, panjangkan ya, panjangkan. Kemudian wa tadhunnuna billahi dhununa hunalik. Perhatikan di sini. Sini ada alif yang tidak berfungsi apabila diwasal dan berfungsi apabila diwaqaf. Ketika dibaca waqaf seperti wa tadhunnuna billahi dhununa. Kalau diwaqaf alifnya ada. Begitu juga dengan perkataan wa ata'na rasula. Ketika diwaqaf alifnya berfungsi, ditetapkan. Wa ata'na rasula. Ketika diwasal wa ata'na rasula wa qalu rabbana. Kemudian yang keempat, fa'adalluna as-sabila. Ketika diwaqaf, panjangkan ya. Alif di sini berfungsi. Namun ketika wasal kita jangan panjangkan. Fa'adalluna as-sabila rabbana atihim. Ya, biasanya ada tanda bulatan ya yang disebut dengan al-sifr. As-sifrul mustadir atau as-sifrul mustaqil.
Baik, kemudian lagi kanat qawarira, apabila waqaf ra dipanjangkan ya. Perhatikan itu alifnya yang ada tanda bulatan kecil tu. Ada bulatan kecil tu. Berarti kalau di waqaf dipanjangkan. Fa'adalluna as-sabila. Baik, kanat qawarira. Kalau dibaca waqaf. Kalau dibaca wasal, kanat qawarira min fiddah. Kemudian ayat berikutnya, lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Ini apabila dibaca wasal. Apabila dibaca waqaf dipanjangkan. Lil kafirina salasila. Dipanjangkan. Atau disukunkan lamnya. Lil kafirina salasil. Untuk ini ada dua nih ya. Untuk ini untuk kalimat salasil apabila di waqaf ini ada dua. Boleh dibaca salasila atau salasil. Kalau di waqaf. Kalau di wasal macam biasa. Ada panjang. Kemudian tak ada sukun. Dalam surah Al-Kafirun lagi. Di sini ada perkataan. Wala ana abidun ma abadtum. Wala ana. Wala ana abidun ma abadtum. Kalau waqaf, wala ana. Al-Kafirun ya? Sudah jelas. Sudah nih. Sekarang nih, baik sekarang nih. Nah, ini yang paling penting bagi kita nih. Banyak orang yang bertanya, di mana memula kembali bacaan setelah waqaf? Ini perlu kita ketahui nih. Ya. Di mana memula kembali bacaan ketika waqaf atau setelah waqaf? Yang pertama yaitu di awal ayat, yaitu selepas bulatan nomor. Nah, ini sudah tahu semua lah. Ini yang pertama. Jadi di awal ayat, yaitu selepas bulatan nomor. Yang kedua, ini yang kedua. Yang kedua, selepas tanda-tanda wakaf di bawah ini, yaitu wakaf wakaf apa nih? Kalau Allah. Qobi. Wakaf Qobi. Yes, wakaf Qobi. Kemudian wakaf apa nih? Hasan. Wakaf Hasan. Wakaf Jaiz. Jaiz ini wakaf. Itu wakaf Aula. Wakaf Wafi. Yes, wakaf Kafi. Wakaf Yang maksudnya Kafi. al-waqfu aula. Yang ini wakaf Lazim. Tatam. wakaf lazim atau wakaf tam. Ya. Ya. Jadi cara memulakan kembali bacaan itu selepas tanda-tanda wakaf ini. La, sola, jim, qala, mim. Jadi kalau kita berhenti di perkataan yang ada tanda-tanda wakaf yang 5 ini, maka kita cara memulakan ambil ayat setelah itu. Ambil kalimat setelah wakaf. Ini sudah tahu semua. Sudah tahu semua. Ustaz, tapi kalau wakaf Qobi itu, bukan kita kena ulang ayat sebelumnya? Kalau kita sudah solat, maksudnya macam ni, maksudnya macam solat tu. Yang solat dengan jaiz atau Qobi atau lazim kita faham. Tapi kalau huruf wakaf Qobi ni, dia bukan kita ulang balik. Macam ni. Untuk solat dan jaiz ni, kalau kita sudah wakaf, silahkan wakaf. Berhenti di situ. Tak payah ulang lagi. Tak payah ulang lagi. Maksudnya macam ni.
Ketika kita ada wakaf sholat, yang lebih baiknya teruskan, jangan berhenti maksudnya. Teruskan, jangan berhenti maksudnya. Kalau berhenti boleh saja di situ. Cuma lebih baiknya berhenti. Oke, coba lebih baiknya meneruskan. Saya berikan contoh di sini ya. Nah, nih, perhatikan nih. Contoh. Fatirus samawati wal ardh. Oke. Berhenti di situ dah. Setelah itu, kalau sudah berhenti, maka cara memulakan ambil daripada ini. Ja'ala lakum min anfusikum. Tak payah lagi diulang. Wal ardi ja'ala lakum. Karena kita sudah berhenti di sini. Ada wakaf jaiz, boleh berhenti. Ataupun kita mau sambung. Fatirus samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum. Nah, kemudian yang kedua nih. Mana lagi? Ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa minal an'ami azwaja. Boleh berhenti di situ. Silakan, tidak apa-apa. Ya, karena ada sudah ada tanda wakaf. Cumanya lebih baik diwasol. Maksudnya diwasol adalah jangan berhenti sama sekali, wasol terus. Itu yang dimaksud al-waslu aula. Menyambung lebih baik. Jadi yang lebih baik untuk bacaan ini disambung sampai kepada fi, baru berhenti di sini. Kalau kita mau mengambil yang lebih baik lah. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa minal an'ami azwajan yadra'ukum fi. Untuk ayat ini lebih baik dibaca seperti itu. Cumanya kalau mau berhenti, ya berhenti di sini, boleh tak apa. Nah, ini yang dimaksud seperti itu. Tapi kalau wakaf qabih tu? Wakaf qabih? Ya, kan dalam tu dia berhenti. Kalau kita tak sepatutnya berhenti, tapi kalau dia berhenti kat lam alif tu. Oh, untuk la ni. Untuk la ni dia jangan sampai berhenti di wakaf qabih. Ya, tapi kalau dia terberhenti, Ustaz, kalau dia emergency. Kita terpaksa berhenti. Kalau terpaksa berhenti, kita ambil daripada ni. Jom. Tunggu. Kalau kita terpaksa berhenti juga, maka kita mengambil ayat selepasnya juga. Selepas juga. Seperti itu. Jadi di sini dijelaskan selepas tanda-tanda wakaf di bawah ini. Jadi lam alif, ya, wakaf qabih, wakaf hasan, wakaf jaiz, wakaf kaf, wakaf lazim atau wakaf tam. Ya, ini cara memulakan dari kalimat yang selepas ini. Kemudian sekarang yang ketiga. Ya. Yang ketiga nih memulakan atau memula pada kalimat penyambung yang sesuai, baik berupa huruf, kata, nama atau kata perbuatan yang tidak menimbulkan kecacatan kepada maksud ayat seperti alladzina, alladzi, inna, summa. Ini perhatikan ya, memula pada kalimat penyambung. Ini disebut kalimat penyambung. Ini semusun. Ini huruf taukid. Kemudian summa di sini huruf atop ya. Kalimat penyambung yang sesuai, tapi yang sesuai ya, baik berupa huruf ke, kata ke, nama ke, atau kata perbuatan yang tidak menimbulkan kecacatan kepada maksud ayat tersebut. Dan tentunya harus memahami tentang makna. Ya, maknanya kena paham juga dah. Kalau kita memulakan daripada kata-kata sambung ini. Ya. Jadi boleh kita mulakan dari kata sambung seperti alladzina, alladzi, inna, summa, boleh, tidak mengapa. Tak perlu kita cari kata fi'il. Kalau kata fi'ilnya jauh di depan, kita tak cukup lagi nafas. Ya, cari kata-kata sambung seperti ini. Nanti ada di bawahnya itu ya. Nanti ada di bawahnya. Kalau kita contohkan di sini ya.
Apa teruskan dulu ya? Baik, di sini ya ada panduan contoh kalimat tempat mula semula. Nih, di antara contoh kata sambung atau kalimat yang boleh kita jadikan tempat untuk memulakan bacaan kita semula. Jadi setelah kita waqaf ya, boleh kita memulakan perkataan tersebut ya, tentunya sebelum kata yang diwaqaf ya. Memulakan daripada kata sambung idza yang artinya apabila, lau jikalau ya, laula jikalau tidak ya, kullama tiap-tiap kali, amma adapun. Ini kita boleh memulakan daripada ayat ini ya. Kemudian kana ya, boleh kita memulakan daripada kana, asbaha. Maksudnya kalimat-kalimat ini terdapat sebelum kalimat yang diwaqaf, bukan sesudahnya. Bukan sesudahnya. Apabila tidak ada tanda waqaf ya. Yang ini semua ini menjelaskan tentang ya, yang ketiga nih menjelaskan tentang permulaan semula apabila tidak ada tanda-tanda waqaf. Kita berhenti dalam suatu kalimat karena nafas kita tak kuat, kita terpaksa berhenti. Macam mana cara kita memulakan? Yaitu mulakan daripada kata sambung yang sebelumnya. Seperti alladzina, alladzi, inna dan summa. Di sini antaranya lagi ya, apalagi asbaha. Boleh diambil daripada sini. Laisa ya. Kana maknanya jadi atau adalah, asbaha maknanya jadi atau adalah, laisa bukanlah, madama ini bukan adama ya, madama. Ya. Ini bukan ama ya, madama selama. Selama dia. Kemudian mazala tetaplah atau selama juga maknanya. Inna sesungguhnya, an bahwasanya, lam tidak pernah ya, amma manakala ya, bal tetapi, la tiada ya, lakin tetapi, hatta sehingga. Kemudian di sini ada lagi lamma ya. Boleh kita mulakan semula dari perkataan lamma. Alam sama juga. Boleh kita mulakan semula dari perkataan alam dengan syarat kata-kata ini berada sebelum kata yang kita waqaf. Kemudian in jika, ma apa jua, man barang siapa, mata bila jua, ayyana dikala mana jua juga. Kalau bahasa sana mungkin juga ya. Aina di mana jua. Ini anna. Ini aina di mana jua? Ini. Anna mungkin. Anna ini bukan ini ya. Kalau ini sesungguhnya saya. Untuk yang ini. Sesungguhnya saya. Ini yang betul anna ya. Summa kemudian fa maka atau lalu au atau. Kemudian lagi di sini hurufnya yang boleh kita jadikan permulaan adalah sin, ya. Di sini biasanya masuk ke dalam fi'il mudhari, ya. Seperti sin dan saufa. Sayaqulu sufaha, ya. Kemudian supaya yaitu kai, boleh kita mulakan daripada kai. Okay. Ala sekali-kali tidak. Jadi kalimat-kalimat ini, huruf-huruf ini atau kata sambung ini boleh kita jadikan sebagai tempat untuk memulakan semula bacaan kita setelah kita waqaf, di mana waqaf itu tidak ada tanda waqaf. Ya, jadi perhatikan nih. Soalnya antum boleh prakteklah nanti ya, boleh praktek. Ya, boleh praktek. Yang penting apa namanya? Supaya waqaf ini untuk yang kategori yang ketiga nih, supaya ini lebih sempurna lagi, hendaknya kita mengetahui tentang makna kalimat tersebut. Supaya kita mengira-ngira lah, kira-kira kita baca dari mana sehingga makna ini sempurna seperti itu.
Kecuali kalau sudah ada wakaf. Kalau sudah ada wakaf seperti ini, poin yang pertama dengan poin yang kedua nih, ini confirm lah cara memulakan kita selepas ayat yang kita wakaf itu. Ada wakaf la, ada wakaf sila, jim, ila, dan mim. Teruskan setelah wakaf kita langsung mengambil ayat kalimat yang sesudah wakaf tersebut. Beda yang tiga ini. Kalau yang tiga ini kita wakaf memang kena keterpaksaan, bukan memang ada tanda wakaf. Ada keperluan memang. Jadi cara memulakan kembali, cari kata penyambung ya, seperti alladzina atau in atau summa ya, atau seperti kata-kata berikut, idza, law, laula, kullama, lamma, alam, inna, man, mata, ayyana, aina, dan sebagainya. Kalau kita praktikkan dalam Quran ini, ya. Ada wakaf semua nih. Nah, di sini ya. Yang pertama di sini. Nah, di sini. Wana jab. Nah, di sini. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك. Dari mana kita cara memulakan? Kita tadi berhenti di alaysa li mulk. Kira-kira di mana kita boleh mengambil mengambil semula bacaan kita? Qala. Nah, boleh di qala. Ya, boleh di qala ataupun boleh kita Ya kaum. Ya qaumi boleh. Ya qaumi boleh juga. Ya. Alaysa. Tapi yang lebih sempurna di sini ambil daripada qala ya qaumi alaysa li mulk. Kemudian lagi kalau tengok di sini ya. Di sini. Innallaha ya'muru bil ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha. Jadi mana kita memulakan lagi? Saya berhenti tadi di perkataan wa yanha. Wa yanha boleh Ustaz? Wa yanha boleh. Betul, wa yanha boleh. Tidak ada masalah. Nih. Wa awfu bi'ahdillahi idza 'ahadtum. Oke. Saya berhenti tadi idza 'ahadtum. Memang tak cukup nafas, contohlah. Nah, kalau nak mulakan semula, kita ambil daripada mana nih? Idza. Idza 'ahadtum. Ini kata sambungnya. Sudah ada tadi dalam list tu. Idza 'ahadtum. Oke, kemudian wala tanqudul mikya wala tanqudul aymana ba'da tawqi. Ya. ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله. Kita ambil daripada mana nih? Waqad. Yes, waqad. Waqad ja'altumullah. Jangan kita mengambil ja'altumullah. Jangan mengambil ja'altumullah karena qad ni ada kaitan dengan fi'il ni. Waqad ja'altum. Dan kalian sungguh-sungguh menjadikan Allah. Seperti itu. Sungguh-sungguh. Kalau hanya diambil ja'altumullah, kalian menjadikan Allah. Padahal di sini waqad ja'altum. Kalian sungguh-sungguh. Seperti itu ya. Mana lagi nih? Nih. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك. Oke, daripada mana saya mulakan nih? Ma'ana. Betul sekali. Ma ana bibasiti yadi ilaik.
Betul ya. Jadi ambil daripada sini, daripada ma. Ma ana bibasiti yadi ma. Aku tidak. Ma ana aku tidak. Okey. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakun. Jap. Ya. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashab. Okey, ambil daripada mana ni? Fataku. Mika. Fataku. Yes, fatakuna. Fatakuna min ashabin nar. Fa. Ambil daripada sini. Jadi jangan langsung kita an-nari ini kacau ni maknanya. Jadi kalau kita berhenti fatakuna min ashab. Kemudian menyambungkan an-nari wa dzalika, ini kacau maknanya. Ya, kacau maknanya. Nah, itu saja ya. Mungkin ada soalan ni sebelum kita tutup. Ini sudah selesailah ilmu tajwid atau teori tajwid. Dan insya-Allah nanti untuk kelas saya yang hari Sabtu ini akan dipindahkan kepada hari Selasa. Selasa pagi insya-Allah. Tajwid juga Ustaz? Bukan tajwid. Ganti dengan buku lain. Tajwid kita sudah bahas semua dah. Sifat huruf, makhraj huruf, ada tajwid lagi. Kecuali kalau kita nak belajar qiraat. Kelas lagi. Baru ke Ustaz Selasa tu? Kelas baru. Ganti daripada ilmu tajwid ni. Dari tajwid ni. Apa nama kelas Ustaz? Apa nama kelasnya? Ustaz. Kenapa? Saraf Nahu. Bukan saraf Nahu, buku lain. Nanti ada insya-Allah akan ada pengumuman nanti insya-Allah. Jadi hari Sabtu tak ada kelas lah, apa-apa lagi, tak ada pergantian. Untuk hari Sabtu insya-Allah tak ada lagi kelas. Untuk saya sendirilah. Hari Selasa pagi InsyaAllah hari Selasa pagi. Kalau tak silap Selasa pagi ke atau InsyaAllah pagilah. Pagi insyaAllah. Naam. Jadi kita sudah belajar tajwid, sifat huruf, makhrajul huruf, sifat aridah, sifat dhatiyah dan sebagainya, lafzul jalalah, tafkhim, tarkik, al-muddud, emmat dan sebagainya, tanda-tanda rasm. Tanda-tanda rasm Osmani. Belum ya. Kita boleh pelajari sendirilah. InsyaAllah kita sudah lengkap ni lah. Jadi macam mana kita tinggal praktekkan dalam Al-Quran. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala semoga kita diistiqomahkan untuk membaca Al-Quran dengan ilmu tajwid, ya, sehingga bacaan kita itu elok, benar, betul dan sebagainya. Dan insyaAllah kita akan mendapatkan tambahan pahala apabila kita mengelokkan bacaan Al-Quran kita insyaAllah. Apa yang kita pelajari ini menjadi ilmu yang bermanfaat, yang barakah. Dan semoga apa yang kita pelajari ini kita petik nanti buahnya di akhirat yang berupa syurga. Amin. Kalau ada kesilapan atau kesalahan dari penjelasan saya dari dulu tentang tajwid ini, mohon dimaafkan karena saya sebagai manusia banyak kekurangan, ya, banyak kekurangan dan juga belajar. Nah, hadza. Kemudian lagi kalau ada kata-kata silap menyakiti hati dan sebagainya, tolong maafkan saya. Please forgive. Kita pun minta maaf Ustaz. Aku udah kau lihat akan berjumpa hari Selasa pagi ya dalam pelajaran baru. InsyaAllah. Hari Rabu Ustaz. Kenapa? Hari Rabu tak? Hari Rabu kan hari Selasa tu. Tapi anda pastikan lagi nanti ada pengumuman insyaAllah. Suraf ya. Kenapa? Bukan suraf, bukan lain. Nah, suraf sudah ada hari Kamis. Oh, Suraf Kamis. Hari Kamis tu. Jadi Selasa dan Kamis. Tak ada lagi ya. 6. Kemudian ya. Naam, hadza wallahu taala alam. Naam, kita sama-sama halalkan semua ya, ilmu dan sebagainya. Sama-sama kita. هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.